Boyar sipkha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, rajano lamsongnani. Raja kami o kaka, thansani boyar. Tini chwng Sarat Chaudhary bisio, joto bisio no chwng omo hai khe kwplaini sal palaio, kwplai wnglaimani sal palaio. Tini o elaka o prai chaita jaga tongo, kwrwng bwrwi o. Hai phano chwng tini oro teisa kwtal khai nugo je o bisini no chini takhuk songrok jora kaisa o chwng bai tongmani no. Hai phano borok tini IPFT ba BJP o thangkha. Hai phano chini bisingo kuno agi bo kuno walai suklai kwrwi. Chini oro kuno amtwi kwrwi. Borok bujikha. Bwskangni salo Tiprasarok mwthangjaknani khai khoroksa se chini ojoma leader, abo wngkha Bubagra. O Bubagrani netritweno, o Bubagrani phan baino, o Bubagrani thansani mari baino Tiprasarok thinango mwthangjaknai hinwi borok poito saui kuno without condition, kuno condition kwrwi tini borok Tipra Motha o phaikha. Chwng kha bai khuk bai khlaiwi borokno lamsoka ebong bwskangni village committee nirbachono borokno twino, chwng jotono twino oro kaisa naithok kaisa bisi ekta mane gramni sorkar, ekta village government je chwng khlainani thangwi tongo. O jaga bo borok bo ongsidar wngnai, chwng je manmani borok manai, borok manmani chwng mannai. Thansa khlaiwi, thansani marino, Tiprasani thansano chwng teibo o Tipra haste o, o hayungo phunukna bagwi borok tini kha bai khuk bai phaima bagwi borokno kha bai khuk bai khe ang lamsokha. Hambai.